andandiqale ngaphi inhliziyo ilihlwile sisenzeke sike sambi livuswe kholemete ezinzulwini ngo-11 uthangene ku-WhatsApp kodwa kushiyela imessage fuck intoni ndiqomba umedi kwenzekeni cause yamuva kwakulakholo bemoyena kagodrel hayi no exenda qonda ku-WhatsApp xa ngiqala ubantu yangena ndifika nansi le message shit yey uthi baby kwenzekeni cause uthatshwe mkhazini wakho kuba umabrolandulela fuck intoni ndakancane kumukela lewe ngiva ngawe intsharhaxa kwezindlebe eish damn exenda thatsha nje ushemene manika ntatshwa ngeti uthi umabro beke flat oh shit njayam yayazi nawe lento okanye bayaxoka le ibrengo okanye scam yes sis uthi ushenza mshayi hey khazazi into zodlala khawutsho uthini ngokumfethu jonga yey ndathi mfethu sekunje kanti nyano atsho swethu kulo mhlaba ushile eish fuck rest in peace my prophet ushiye nelikasoze liphole inxebe enhliziyweni oh yini ekwahleleya inambitheke bakanzama ukuyilibala kodwa doka yamkeleke kwale ngoma wasibhizi nsalenzime kuyibhaleni ndithi ngibamba ipeni iphepha selimanzi zinyembezi eish damn khumbula sezilayithi sathanda ukudlala igami okanye sibe kwi-army i-gunfight ephaklo KV nesithanda upopi yesi kulo anatho kanye endulwini sikhulwile singamadoda ngokurazo lamunshiyile ngosoqhula bani ayikota nayo utshatsha sothi mehle kati kubani wakhetha umthatha umapra ngokekasi usala ngibani asoze nakulibala rest in peace ke magazi khumbula noba busuku mfethu uphuma kwitangatye that's the only night mntakza nandidawuna zangelala apha kum yathatha indawo intoba mfethu kwenzakale khona usiye wosi mfethu ngikhona ndikubukele kanti hopa olalonga uthina siphinde sibonane bulela ithuba sinike lona utshatsha siphilisane ebekhona amaxeshana sike sixabane sixolelane eish xa ndicinga kibilula kodwa kunani iphumla ndoda ngale ngoma niyakhulula nezinyembezi ndiyazosulwa kodwa mfethu maxesha wonke nzahlezi ndikhumbula rest in peace njayami mshayi sure wamolo wakho lundothusile kodwa kunani indoda ukhala kusiza lale ngoxolo nje